Voici pourquoi il ne faut jamais choisir une femme qui a connu beaucoup d'hommes. Imagine ce malaise bizarre qui te prend aux tripes sans que tu saches pourquoi, comme si un truc louche flottait dans l'air sans se montrer. Elle est là, canon, pleine d'énergie, super maligne, et pourtant un trou béant s'installe sans raison apparente. C'est ce sentiment flou qui te gratte, trop discret pour l'ignorer mais assez costaud pour te mettre les nerfs. Tu te dis que c'est toi, ton manque de confiance, ta jalousie débile ou juste un besoin de câlin, raté, rien à voir. C'est l'ombre de tous les types qui ont tourné avant toi. Et stop, pas de sermon moral ou de leçon coincée. On cause vrai, ce qui se passe dans la tête, dans le corps et dans les émotions. Une réalité brute que tout le monde esquive. Celle qui te saute à la gorge quand t'es déjà trop dedans pour t'en tirer sans bobo. Parce que pendant que tu croyais partir de zéro pour bâtir un truc solide, elle avait déjà joué le même film avec 10 autres gars. Peut être 20 ou 50, peu importe. Et là, tout change d'un coup. Mais on t'en a jamais parlé, hein? Parce qu'aujourd'hui, si tu oses demander son passé à une nana, on te traite de fragile, de parano ou de mec qui veut tout contrôler. C'est le refrain qu'on te chante. Non, la société te fait culpabiliser d'écouter tes instincts naturels. Et le twist, c'est qu'elle le sait bien. Elle le planque aussi. Parce qu'au fond, elle capte que le nombre pèse lourd, que l'histoire compte, que chaque mec qu'elle a laissé entrer n'était pas juste un plan cul, mais un bout d'elle qu'elle pourrait te filer et qui est déjà cramé. Tu l'entendras jamais de sa bouche. Jamais elle balancera. J'ai couché avec plein de mecs et ça a bousillé ma façon d'aimer. Non, à la place, tu chopes des phrases toutes faites, bien rodées, qui paraissent normales mais qui sont des signaux codés, des masques. Elle te montrera pas ses plaies ouvertes. Elle te sortira ses tatouages en mode « c'est de l'art », des aventures cool. Mais une plaie, c'est différent. C'est une blessure qui reste, un mur de défense, un truc qui te bloque. Et c'est là que sortent ces petites phrases innocentes en surface, répétées comme par habitude, qui lâchent un indice sur son CV qu'elle avouera jamais cash. Parce que l'avouer, ce serait te perdre, et elle peut plus se permettre un rejet de plus. Quand elle dit « le nombre de mecs », c'est juste un chiffre. Elle essaie de gommer l'histoire avec un coup de chiffon magique. Mais les chiffres ont des effets. Les potes. C'est pas neutre. C'est un tas d'expériences qui s'empilent, des liens qui pètent, des promesses qui valent plus rien. C'est comme offrir une rose à 100 personnes avant toi. Quand elle t'arrive, il y a plus d'odeur. Juste la forme, l'allure. L'essentiel s'est barré. Et toi, tu t'en veux de sentir ce truc qui cloche. Tu t'en veux de voir que ça coince. Elle t'embrasse comme une pro mais sans âme. Elle se glisse au lit avec toi mais son esprit est ailleurs. Elle cause amour comme d'un t-shirt qu'on change quand il est usé. Tu sais ce que dirait Nietzsche? Que les mecs d'aujourd'hui ont paumé le cran de fixer la vérité en face. Et toi t'es ce mec. On t'a appris à bouffer des restes affectifs et à appeler ça une histoire d'amour. On t'a formaté pour te sentir coupable de vouloir du vrai. Un truc exclusif. Un contact qui colle pour de bon. Un regard qui te voit comme le seul. Pas comme un remplaçant. Quand elle sort le sexe, c'est pas grand-chose pour moi. Fais gaffe, c'est la phrase qui tue. Pas parce qu'elle kiffe rien, mais parce qu'elle a kiffé tellement avec tellement de monde que son corps a appris à se couper du reste. C'est ce qu'on te dit jamais. Chez les nanas, quand on baise, le cerveau lâche de l'ocytocine, l'hormone qui colle les gens. Mais si tu fais ça en boucle, ça casse le truc. Le système lâche l'affaire des liens. Elle s'habitue au rien et mélange liberté et distance, indépendance et coup dur. Tu crois être avec une battante? T'es avec une nana cassée qui utilise la force comme un déguisement, qui te file son corps mais pas son cœur, qui sourit mais est pas là, qui dit qu'elle s'attache pas parce qu'elle y arrive plus. Elle admettra jamais que son passé a tout foutu en l'air. Elle te dira qu'elle a pigé des trucs de chaque vécu, qu'elle regrette que dalle. Clair? Parce que regretter demande d'être humble. Et l'humilité crève en premier quand une nana se dit qu'on la jugera jamais. Elle va transformer chaque ex en prof sympa. Mais toi, tu touches pas à la sagesse, les potes. Tu ramasses les miettes de ce qui reste après qu'elle ait tout cramé en émotion. Et tu le sens, pas vrai? Chaque baiser, c'est du vu et revu. Chaque toucher, c'est mécanique, appris par cœur. Y a pas de surprise, pas de magie. C'est du show. Parce qu'après plein de mecs, l'amour devient un job. La douceur un outil, le don un numéro. Le pire, quand elle dit « tout le monde a un passé », elle veut un avenir qui oublie le sien. Elle veut que tu sois le type qui pardonne ce qu'elle voit même pas comme une connerie. Elle veut que t'aimes une version qui existe plus,
ou qui a jamais existé. Et si tu marches, tu joues le jeu d'une blague au cœur. Elle va te tester. Elle va balancer ses phrases comme des appâts, en espérant que tu mords. Si tu mords, elle contrôle l'histoire. Elle te recycle en pardon, en lot de consolation. Mais toi, t'es pas ça. T'es un mec, et les mecs qui se respectent refusent d'être l'ombre d'un ancien. Quand elle dit « c'était juste une période », capte bien. Cette période l'a faite telle qu'elle est. C'était pas un accident, c'était un choix en série, bien nourri. Et maintenant, quand ça pète, elle veut réécrire le livre. Un nouveau titre sans toucher au texte. Elle veut pas un pote de route. Elle veut un reset. Mais un reset efface pas les traces. Il cache juste des plaies qui saignent encore dedans. Tu dois piger un truc. Et le piger pour de bon. Une nana qui a vu défiler beaucoup de mecs te voit pas comme un ovni. Elle peut faire semblant. Elle peut répéter que là c'est autre chose. Mais c'est du théâtre qu'elle a bossé 100 fois. T'es pas le premier qu'elle essaie de baratiner. T'es juste le suivant au test. Et les tests commencent vite. Tu sais quand elle dit « j'aime ma liberté », c'est pas de la liberté les potes, c'est de la fuite. Fuite du passé, de l'engagement, d'elle-même. La vraie liberté, c'est choisir sans flipper, dire oui ou non clair. Mais son liberté, c'est l'incapacité à tenir un lien profond sans paniquer, parce qu'elle a déjà collé intimité et perte de contrôle. Elle a appris que s'attacher fait mal, et que lâcher donne du pouvoir. Elle veut pas être avec toi, elle veut pouvoir se barrer quand ça lui chante. Elle te veut sous le coude sans chaîne, et que tu trouves ça mature. Mais c'est pas mature, c'est un vieux trauma pas réglé. T'as vu que ces phrases viennent toujours avec un air zen, un petit sourire, une calme qui dérange? C'est qu'elle a bossé ça. Elle a appris à planquer le bordel dedans sous un masque clean. Jung appelait ça la façade, le truc qu'on met pour survivre pendant que le vrai soit pourri derrière. La nana qui a vécu sans frein, sans règles, sans but, elle est pas libre les potes. Elle est coincée. Coincée dans un cercle de plans vides, de mots en l'air, de contacts sans saveur. Et maintenant, quand le temps la rattrape, quand ses yeux brillent moins, quand la jeunesse couvre plus les trous, elle cherche un mec pour la sortir de là. Mais elle t'appelle pas sauveur. Elle t'appelle pote, partenaire, égal. Et si t'as pas l'œil, tu y verras de l'amour. Mais c'est du désespoir. Elle veut que tu sois ce que les autres ont raté, sans devenir une nana qui mérite ce que tu donnes. Elle veut le cadeau sans bosser, l'amour sans lâcher prise. Et que tu crois avoir la top version d'elle, alors que tu hérites des débris de ceux qui traînent. Elle dira « Je m'attache pas facile comme si c'était un super pouvoir ». Mais écoute le vrai sens, les potes. Elle te dit « J'ai tant donné et tant pris de claques que je sens plus rien. C'est pas de la force, c'est de l'anesthésie. Tu seras pas le mec qui la réveille. Peu importe si tu te donnes à fond, si t'aimes dur, ce qui est mort repart pas avec des fleurs. Et t'es pas réparateur d'âme, t'es un mec. Et les mecs sont faits pour avancer avec ceux qui vibrent dedans. Dostoïevski disait que la douleur montre qui on est. Et toi, frangin, tu lis ça parce que t'as déjà trop morflé. T'as déjà tout filé à des nanas qui savaient plus prendre. T'as été fidèle à celles qui comparent tout. T'as tout misé sur celles qui consomment et basta. Et t'es crevé. T'es lessivé parce que tu commences à voir que le jeu est pipé, que les cartes sont truquées contre toi. Et pourquoi? Parce qu'on t'a appris à zapper les signaux, à douter de ton flair, à croire que se méfier c'est nul, que juger c'est toxique, que demander c'est macho. Mais pendant que t'étais en mode mouton, elles apprenaient à cacher, à baratiner, à sucrer les pilules pour planquer les vérités moches. J'ai appris de chaque truc, dit-elle. Mais ce qu'elle a appris, c'est à mieux dealer, à mentir plus fin, à effacer les traces. Son école, c'était pas la morale. C'était la stratégie. Parce que dans un monde où le look prime sur le fond, la nana qui sait y faire gagne. Elle n'a pas besoin de preuves. Il suffit que tu doutes de toi. Que tu flippes de poser les vraies questions. Et hop, tu baisses la garde. Tu te livres. Et quand tu piges, t'es déjà dans le rôle qu'elle t'a cousu. Le sauveur, le psy du cœur, le type qui répare ce que les autres ont pété. Mais t'es pas là pour réparer, les potes. T'es là pour virer l'illusion. Regarde-la dans les yeux et vois ce qui se cache. Le besoin qui se fait passer pour indépendance, le froid qui joue la maturité, les répétitions qui se la pètent d'expérience. Et ouais, peu. Être qu'elle a couché avec un paquet de mecs, peu. Être qu'elle en a aimé aucun ou un peu tous. Mais ça compte, parce qu'elle n'est pas une feuille blanche. C'est un cahier déjà plein. Et toi, si t'as pas les couilles de lire entre les lignes, tu seras juste une ligne rayée. Tu veux toujours savoir le nombre exact? Pas besoin, les potes. Écoute juste.
Les phrases crient, le corps aussi. Sa façon de regarder, de causer, de toucher, tout balance. Le passé laisse une trace. Et même si elle se parfume neuf, tu sens l'aigreur de ce qui a été trop vécu, trop filé, trop banal. Quand elle dit « le sexe, c'est rien pour moi », elle te libère pas. Elle se donne sans y être. Elle te dit que tu peux entrer, mais il y a personne dedans. Et tu acceptes. Tu veux vraiment être un de plus, ou du vrai. Mais fais gaffe, le vrai coûte. Il coûte la solitude. Dire non quand tout crie oui. Rester solo quand c'est facile de craquer. Reconstruire ta valeur sans le roquer. Te regarder en face et admettre qu'on t'a roulé. Parce que t'as voulu y croire. Parce que c'était plus simple de gober ces phrases que d'avaler que t'étais juste un nom de plus. Ce qui me fout en rogne le plus, frangin, que quand tu captes enfin, le monde te tombe encore dessus. La nana qui t'a utilisé, menti, caché, te fixera et dira que c'est toi le con, que t'es macho de t'en soucier, que tu juges, que tu dois grandir, que le problème c'est toi. Et peut être une seconde. Tu y crois. Mais non, le problème c'est pas toi. C'est qu'on t'a appris à avaler le non avalable. Qu'aimer une nana, c'est ignorer ses alertes. Que être un mec, c'est être un robot qui sent rien, pense rien, demande rien, qui accepte, fournit, protège, même quand elle vaut pas la peine. Regarde encore, calme-toi. Tu te souviens de celle qui disait « Je m'attache pas » avec un sourire confiant? Dedans, elle était vide, parce qu'elle s'est donné tant de fois qu'elle sait plus que fuir. Tu la voyais compliquée, mystérieuse, libre. Elle était juste à bout, circuit grillé par ses erreurs. Et maintenant, elle veut que tu paies la note. Et le pire, tu paies. Tu donnes attention, douceur, temps. Ce que d'autres ont cramé en une nuit. Tu remets des fondations à une baraque, déjà défoncée dedans. Et tu te dis que c'est toi le faible, que faut forcer plus, aimer plus, capter plus. Mais non, frangin, faut juste voir. Arrêter de voir du beau dans les ruines. Tu sais ce que disait Schopenhauer, que les nanas sont comme des miroirs. Elles te renvoient ce que tu veux voir, mais il y a rien dedans. Elles s'adaptent à toi jusqu'à ce qu'elles aient eu ce qu'elles veulent. Puis elles se cassent, et tu piges trop tard que t'as servi de moyen, de pont, de guérison, de l'eau de rab. Elle disait que t'étais différent, hein? Mais elle le disait à tous. C'est la clé pour que le piège marche, pour te faire gober que t'es pas un de plus. Mais t'en es un, t'en as été un, et t'en seras un si tu ouvres pas les yeux. Et maintenant tu te demandes, il y a plus d'espoir, plus de nanas qui valent le coup? Si, les potes. Mais elles sont rares et sûrement pas en boîte ou sur les apps, pas avec celles qui crient liberté en cachant leurs regrets. Elles sont discrètes, parce que celles qui ont du vrai n'ont pas besoin de brailler. Mais en attendant de la croiser, apprends à trier. Et le tri, c'est pas sur le physique ou les blablas, c'est sur l'historique du cœur. Écoute bien, guette les habitudes, ce qu'elle dit, comment, et surtout ce qu'elle zappe. Toute nana qui a multiplié les mecs laisse des marques, pas des chiffres, mais des signes, des phrases, des réactions, des murs. L'indifférence coule, les humeurs folles sans raison, la rage pour rien, la flip de s'engager, la galère à faire confiance ou, coup de théâtre, une confiance forcée pour aller vite au but. Elle peut avoir un sourire qui tue, dire qu'elle a changé, qu'elle a grandi. Mais si le passé fait son présent, ça va sortir, ça va couler par les cracks. T'as juste à apprendre à capter. Et quand tu captes, tiens bon. Négocie pas tes limites, excuse pas ton instinct qui hurle, accepte pas du rab juste parce que t'as faim d'affection. La faim mène droit au crash. T'as déjà vécu ça, non? Ce stress chelou après un coup, ce réveil au bord du vide, ce sentiment d'être un visage anonyme dans sa galerie. T'es resté parce que tu croyais qu'avec le temps, elle changerait, qu'avec de l'amour, elle se rallumerait. Mais celles qui s'endorment avec trop de plans reviennent rarement au feeling pur. C'est comme un mec qui sniffe un parfum fort tous les jours. Il finit par plus sentir, en veut plus et plus, jusqu'à ce que rien le branche. Et il blâme les parfums, pas lui. Elle est comme ça, tellement gavée qu'elle savoure plus le peu. Et ce que tu donnes, stabilité, respect, lien, c'est pile ce qu'elle valorise plus. Elle te trahit pas avec un autre. Elle te trahit avec son passé qu'elle force à oublier. Et c'est pour ça que tu dois te lever, les potes. Pas pour gueuler, pas pour te venger, mais pour casser le cercle, pour nommer ta douleur, pour valider ton flair, ce truc qu'on t'a appris à étouffer et qui a raison plus que jamais. Vouloir du exclusif, c'est pas faible. C'est fort de dire non à celle qui a dit oui trop. Te soucier du passé, c'est pas insécure, c'est clair.
Chercher du vrai, c'est pas toxique. C'est mec pur. Et que le monde se foute de toi, has-been, contrôleur, macho. Au final, ces mêmes se couchent avec le même vide que t'as nié si longtemps. T'es pas seul. On se réveille. Et quand un mec se réveille, plus de phrases toutes faites qui le baisent, plus de sourires qui aveuglent, plus de corps offerts qui appâtent. Parce qu'il cherche plus juste le fun, il cherche le vrai, l'âme, la valeur qui tient. Et pour une nana trop surfait longtemps, c'est un truc qu'elle peut plus filer. Maintenant tu sais, tu vois. Et une fois que tu vois, tu pourras plus fermer les yeux.